פאר די מענטשן וואס האבן א טראפיקל טאון, ס'געפינט זיך א פלאץ ביים טראפיקל ים, ס'איז געזונט איר איך ווייס פאר יונג און אלט, ווי די climate איז הייס און די וואסער איז קאלט, אין קאני איילענד, אין קאני איילענד, ס'איז א פארגעניגן אין קאני איילענד, אין קאני איילענד, אה דאס איז מיין לאנד, so גיב זיך א כאפיקל down to the tropical seashore ביי דעם ים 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 ים. די אידן איז נישט אפצוטיילן פון קאני איילענד און קאני איילענד איז נישט אפצוטיילן פון די אידן. פיל צונעמען האט דאס שטיקל ערד געהאט, די בארימטע געגנט וואו ברוקלין גרענעצט מיטן ים, די עלעקטרישע שטאט, די ניקעל אימפעריע, ברוקלין ריוויערע, דעם עולם'ס שפיל-פלאץ און אנדערע נעמען, אבער קיין אינזל איז זי איצט זיכער נישט, און קיין ווילדע קיניגלעך לויפן דא נישט ארום. דאס ווארט קאני שטאמט פון האלענדיש. ווי די בארי שוועסטער האבן געזונגען, ס'איז א פארגעניגן ביי די שטאט לייט נאר צו פארוויילן אויף א פלאזש נאענט צום subway און זיך אפצוקילן אין די זומערן. אזוי גרויס איז דער איינפלוס פון קאני אז דאס ריכטיגע אידיש ווארט וואס דערמאנט אן ארט צו רייטן אויף אלערליי פארוויילונגען איז פשוט לונה פארק, אנגערופן נאך דעם פארק וואס איז אמאל געשטאנען דא, און דער נאמען בלייבט ביזן היינטיגן טאג. צום ווייניגסטן צוויי יאר-הונדערט זענען מענטשן געקומען אהער פון דער שטאט צו שווימען דא אין אטלאנטיק, אבער קאני איז ערשט אנטוויקלט געווארן אין מיטן ניינצנטן יאר-הונדערט, ווען מען האט אויפגעבויעט א באן-ליניע, וואס גייט איצט מיטן N-באן, און האטעלן. מיט כמעט א הונדערט יאר צוריק איז קונה שם געווארן דאס געשעפט Nathan's Famous, א וואורשטל שטעל געגרינדעט פון א פוילישן איד, אן אימיגראנט, נתן האנטווערקער, אויף סערף און סטילוועל. ביי די אקטיארן און מוזיקער און קאמיקער איז דער קורארט געווען די גרעסטע בינע אויף דער וועלט, א בינע פאר מיליאנען, פונקט אזוי וויכטיג ווי אויף דעם צווייטן avenue, בראדוועי און בארשט בעלט אין קעטסקילס. שטעלט זיך פאר אז דארטן זענען אויפגעטראטן אזעלכע לעגענדעס ווי הערי הודיני, די ברידער מארקס, אל דזשאלסאן, פעני ברייס און אירווינג בערלין, דעמאלט א זינגענדיגע קעלנער. מ'טאר נישט פארגעסן אז אויך די אידישע אונטערוועלט פון שטארקערס, קונצן-מאכערס און גזלנים האט דא געבליט און געצוויט. אזעלכע פילפארביגע פארשוינען פון מערדער אינק האבן אויסגעווארפן פון פענסטער עיב קיד twist reels אינעם האלף מון האטעל. שפעטער האבן די אידישע שרייבערס ווי באשעוויס זינגער, דזשאסעף העלער און ניל סיימאן זיך באקענט מיט דער געגנט און געלעבט דא, באשריבן איר סביבה אין די פערציגער און פופציגער יארן אין זייער ביכער ווי שאטנס ביים האדסאן און ברייטן ביטש זכרונות. דעמאלט איז שוין געווארן א גאנץ טאגיגע געגנט, א היים פון צענדליג טויזנטער, און זיכער א אידישע, און נישט ווייניג אימיגראנטן און שארית הפליטה האבן זיך באזעצט. טשיקאווע צו באמערקן אז דא האט דער אמעריקאנער זינגער וואודי גאטרי זיך באקענט מיט זיין שוויגער דער אידישער פאעטעסע עלייזא גרינבלאט, און דער רעזולטאט איז געווען א זעלטענע מיטארבעט. שפעטער האט דער קלעזמער דעיוו טאראס דא געלערנט דעם יונגן ענדי סטעטמאן ווי אזוי אפצוהיטן די טראדיציעס פון אידישער מוזיק. וואס דען האט צוגעצויגן די מאסן פונעם כרך ניו יארק צו קומען אין קאני איילענד? קיין פארוויילונגען האבן נישט אויסגעפעלט. מיט לונה פארק, סטיפל טשעיס און דרימלענד, בראש מיטן אידן שמואל גומפערטס וואס האט געמאכט א ליליפוט שטאט פון 300 קארליקעס. נישט געקוקט אויף די פלאזשעס, האט מען געקענט גיין אין די side shows פון בלאזנס און freaks, גיין שוויצן אין די בעדער און באנגעלאוס, שפילן האנטבאל, זיין אין פאנטאזיעס פון אנדערע וועלטלעך, רייטן די שענסטע קארוסעלן, אויסגעשניצט פון אידישע האלץ-שניצערס וואס האבן אנגעהויבן זייער שניצעריי קונסט מיט די ארון קודש'ן. די ירידה פונעם יריד איז געווען אומפארמיידליך. אידן און נישט נאר אידן זענען געלאפן אין די פארשטעט, און ראבערט מאזעס האט געמאכט געזונטערע גן עדנ'ס לענגאויס דעם דרומדיגע ברעג פון לאנג איילענד. דערצו מיטן אנקום פון דער עראפלאן תקופה האבן משפחות אנגעהויבן פליען אין לאס וועגאס און דיזנילענד און אנדערע עק וועלטן ווייט פון דער ניקל אימפעריע. אין די ארומיגע געגנטן זענען געבליבן אידן, אין קאני, אין סיגעיט און אין ברייטאן, וואו די רוסישע אימיגראנטן האבן זיך באזעצט מאסנווייז, אבער די פארוויילונגען האבן זיך געשלאסן און פארשוואונדן איינס נאכן אנדערן. אן אויפלעב פון קאני'ס גרויסקייט האט פארשפעטיגט, און דער יערליכער mermaid parade איז א ריזיגער סימבאל דערפון, א ריטואל פון ים און זומער ווען די אלע כאראקטערס פון קאני קומען ארויס און פייערן די פארשידנקייט פונעם ציבור. א סך אידן צווישן זיי, אריינגערעכנט דעם אומאפיציעלן בירגערמייסטער דיק זיגן און ביז זיין פטירה דער פאלער רב, אברהם נאוויצקי, אדער אברהם אברהם, וואס האט געשפילט סקיידייווינג, געגאנגען אויף גליעקע קוילן, געטראגן וואנצעס און א מגן דוד נישט צו פארגלייכן. הלוואי קען די שטאט און די פירמעס אנטוויקלען קאני אבער נישט בייטן איר אייגנארטיגן גייסט, זאגן די קאני לייט צו מיר. די צוקונפט האלט זיך אויף משקולות.